Ko hoku hingoa ko Paula Fisiʻinaua, mei Salt Lake City, Utah. Pea ʻoku ou fie talitali lelei ʻa kimoutolu kotoa pē ʻoku mou meʻa mai ki heʻetau polokalama ko ia ʻi he pongipongi ni. Ko e fuofua polokalama eni ʻo e taʻu foʻou, ʻo e taʻu 2024. Pea ʻofa pē naʻe faingamālie, lakalaka ʻi monū, pea mohu tāpuekina ʻa hoʻomou Kilisimasi, kae ʻumaʻā foki hoʻomou hanga fakamanatua mo ʻa e taʻu foʻou ʻa e 2024. Pea ʻoku ou tui ʻoku tokolahi e ngaahi fāmili naʻe ʻi ai e ngaahi fakataha alēlea fakafāmili. Pea ʻoku toki fai he Sāpate ko eni, ka ʻoku ʻi ai e palani mo e fokotuʻutuʻu ki ai e ngaahi fāmili tokolahi, ke aleaʻi ai pea faʻufaʻu ha palani ngāue fakafoʻituitui mo fakafāmili ki he taʻu foʻou ko eni. ʻOfa pē ʻe kau ʻi hoʻomou fakataha alēlea fakafāmili haʻamou hanga ʻo palaniʻi ai mo faʻufaʻu ha founga ke kau atu ʻa e Tohi ko ia ʻa Molomona ʻi he laukonga ko ia ʻo e taʻu foʻou ko eni, ʻi he palani ko ia ʻa e fāmili. Ha taimi tukupau ke ako fakafoʻituitui ai ʻe he tamai, pe ko e faʻē, fānau fakafoʻituitui. Pea hili ko ia pea ʻi ai ha faingamālie ke nau fakatahataha, ke nau feakoʻaki, fefakamāmaʻaki, fevahevaheʻaki, pea nau aleaʻi ʻa e ngaahi meʻa ko ia naʻa nau ako. ʻI ai ha faingamālie ki he ongo mātuʻa ʻi ai ke tali ʻa e ngaahi fehuʻi ko ia ʻa e fānau, ke toe fakamāmangiaʻi, pea fakamahinoʻi ʻa e ngaahi meʻa ko ia ʻoku ʻaoʻaofia, pe taʻemahino, pe ʻikai ke māmangia ki he fānau tupu ko ia ʻo e fāmili. Pea ʻoku ou tui heʻetau fakahoko ko ē ʻa e polokalama ko ia, tau lava leva ke tau hanga ʻo haʻi ʻa ʻapi ki falelotu, ʻo hangē ko e taumuʻa ko ia, pe ko e hingoa ko ia ʻo e tohi lēsoni foʻou ko ia ki he 2024, ʻa ia ʻoku pehē, ko ʻapi pea mo ʻapisiasi. ʻOku ou ʻiloʻi he liliu ko ē ʻi he lea faka-Tonga, ʻi he tohi lēsoni faka-Tonga, mahalo ʻoku ʻasi ai ko ʻapi mo e lotu. Ka ko e ʻi he lea faka-Pilitānia, he tohi faka-Pilitānia, ʻoku ʻasi ai ko e Come Follow Me for Home and Church. Pea ʻoku ou hanga ʻo fakaʻuhingaʻi ʻe au ʻa e church ki ʻapisiasi. He ko hono ʻuhinga ko e meʻa ko ia naʻa ke ako fakafoʻituitui mo fakafāmili ko ia ʻi ʻapi, ko ia te ke toʻotoʻo atu hoʻo meʻa atu ko ia ki ʻapisiasi ʻi he ngaahi ʻaho ʻoku fakahoko ai ʻa e houalotu lautohi faka-Sāpate. Ko ia ʻoku ou tui ʻoku mahuʻinga ʻaupito ke fakakau ʻa e fakakaukau ko ia ki hono ako ʻo e folofola ʻi he palani ko ia ʻa e fāmili. ʻI he taʻu ni ʻoku tau talanoa ai ki he Tohi ko ia ʻa Molomona. Kae kimuʻa ke tau lave ki heʻetau lēsoni ko ia ʻoku fokotuʻu mai ke tau aleaʻi he uike ni, ʻoku ou loto ke u kiʻi lave siʻi ki he liliu ko ia naʻe fai ʻe he Siasi ʻo fekauʻaki mo e tohi lēsoni tokoni ko ia kuo nau ʻomai ke tau ngāueʻaki ʻi he 2024. Hangē ko ia ʻoku mou meaʻi pea mou angamaheni ki ai he taʻu kuo tau situʻa mei ai, naʻe tohi lēsoni kehe pē ia haʻu ʻo muimui ʻiate au kehe ʻaupito pē ia maʻa ʻetau fānau ko ia ʻi he houalotu Palaimeli. Pea toe ʻi ai pē tohi lēsoni kehe ia ʻe taha ki heʻetau fānau tupu ko ia, pe ko e fānau toʻutupu, tangata mo e fefine ʻi he taʻu 11 ki he taʻu 18, ʻa ia naʻe akoʻi ia kia kinautolu he taimi ko ia ʻoku fakatahaʻi ai kinautolu ʻi he ʻaho Sāpate, lautohi faka-Sāpate. Pea mei he tohi ko ia, pe ko e polokalama ko ia Haʻu ʻo Muimui ʻIate Au. Pea toe ʻi ai leva pea mo e tohi kehe ia ʻe taha ki he ako fakafoʻituitui mo e ako fakafāmili ko ia mei ʻapi. Pea toe ʻi ai leva mo e tohi kehe ia ʻe taha ki he tokotaha ko ia kuo uiuiʻi pea vaheʻi ke hoko ko ia ko e faiako ʻi he lautohi faka-Sāpate. Ko e tohi kehekehe ia ʻe fā naʻa tau ngāueʻaki mei he taʻu kuo ʻosi. ʻI he taʻu ni ia, fakatahaʻi kātoa ʻa e tohi ʻe fā ko ia ki he tohi pē ʻe taha. ʻA ia ko e tohi ʻe taha ko eni, ʻoku fai ai ʻa e ako fakafoʻituitui mo e ako fakafāmili, ʻoku fakahoko ai ʻa hono akoʻi ko ia ʻo e fānau ʻi he houalotu Palaimeli mei he tohi tatau pē, toe fakahoko ai hono akoʻi ko ia ʻo e fānau tupu, ʻo e toʻutupu, young men mo e young women, taʻu 11 ki he taʻu 18. Pea toe fakahoko ai hono akoʻi ko ia ʻo e kakai lalahi, tatau pē ʻi he kalasi faka-Tonga mo ha kalasi faka-Pilitānia ʻoku fakahoko ʻi he ngaahi uooti takitaha. ʻI heʻene pehē leva, ʻoku mahuʻinga ʻaupito ke ʻiloʻi ʻe he mātuʻa ʻi ʻapi, pea ʻiloʻi ʻe he kau faiako ko ia ʻi he houalotu ʻo e Palaimeli, kau faiako ko ia ʻi he houalotu ʻo e toʻutupu talavou, mo e kau faiako ko ia ki he kalasi lalahi, ʻa e ngaahi konga kehekehe ʻi he tohi ʻoku fiemaʻu ko ia ke nau ngāueʻaki ki he ngaahi kalasi mo e kulupu takitaha ko ia naʻa ku lave ko ē ki ai. ʻOsi ʻomai pē ʻe he Siasi ʻa e foʻi vitiō ke akoʻi ai koe pea mo au kapau ʻoku ta faiako ʻi he Palaimeli, pe ko e toʻutupu talavou, pe ko e kalasi lalahi, ʻa e konga ko ia ʻi he tohi lēsoni ʻoku totonu ke fai ki ai hoʻo tokanga makehe pea mo hoʻo teuteu. He ko hono ʻuhinga kapau ʻe ke tau hanga mahinoʻi ʻa e meʻa ko eni ʻoku ʻomai he Siasi mo e meʻa ʻoku ou lave ki ai, te tau hanga leva ʻo nusi noaʻiaʻi ʻa e tohi ko eni mo e founga ko ē te tau akoʻi ai. Ko hono ʻuhinga ia ʻoku ou lave ai ko ia ʻo fekauʻaki pea mo e tohi lēsoni foʻou. ʻOku ʻiate au ʻa e tohi faka-Pilitānia ʻi heʻetau talanoa ko eni. Pea meʻapango ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha tohi faka-Tonga. Ka ko e tohi faka-Pilitānia, mahalo pē ʻoku sai ke u ngāueʻaki ʻeku telefoni ke u hanga ʻo huluʻi atu ʻa e anga ko ia tuʻu ʻa e tohi faka-Pilitānia ʻa eni ko ē ʻoku ʻiate au. Pea heʻikai ke na fuʻu vāmamaʻo naua mo e tohi faka-Tonga. Ka ʻoku ou loto pē ke u hanga ʻo ʻoatu ʻi he tohi faka-Pilitānia ʻa e meʻa ko ia ʻoku ou sio ko ē ki ai. Pea ʻoku ou kole fakamolemole pē ko hono ʻuhinga kapau ʻe kiʻi tete ʻeku telefoni, he ko hono ʻuhinga foki mahalo ʻoku ʻikai ke toe fuʻu, kuo motuʻa Scott. Ka te u feinga pē ke u hanga huluʻi atu ʻi he, pea te ke sio ki ai mei ʻapi na. Ko e tohi faka-Pilitānia ena. Kapau te ke sio he konga ko ia ʻi lalo, pehē ai ko e ngaahi fakakaukau ki hono ako ko ia ʻo e Tohi ʻa Molomona ʻi ʻapi pea mo ʻapi siasi. Pea ʻasi atu leva ʻi hena ʻa e lēsoni ko ia te tau fai ʻi he ʻaho ni, ʻa ia ko e peesi talamuʻaki ko ia ʻo e Tohi ʻa Molomona. Pea kapau te u hanga ʻo sio ki he peesi hoko mai. ʻI he tohi fakapilitānia, te u ʻave ʻeku telefoni ke ofi ki ai. ʻOku ʻi ai e kiʻi foʻi fakaʻilonga lanu pulū ko ena ʻi he tafaʻaki. Pea ʻi ai pea mo e tefito ko eni ʻolunga, pea lea mo e tefitoʻi fakakaukau ʻi lalo ai. Ko e konga ia e tohi lēsoni, ʻoku akoʻi ko ē ki he fānau tupu. Ki he taʻu 11, ki he taʻu 18. Pea konga fakaʻosi ko ē tohi lēsoni, ʻoku ʻomai ai e ngaahi fakakaukau ko ia ke akoʻi ki he fānau Palaimeli. ʻA ena ʻoku ou hanga ʻo huluʻi atu. Ko e konga ʻuluaki naʻa tau sio ko ē ki ai ʻanenai, ko e konga ia ki he kakai lalahi. Ko e konga ko ē hono ua, naʻe ʻasi ai e kiʻi meʻa pulū, ʻi he tohi fakatonga ʻoku ʻikai ke ʻasi ia ai. Pau ke ke hanga ʻe koe ʻo lomiʻi ʻa e kiʻi foʻi ʻaikoni ko ia ʻoku ʻasi atu ai ʻa semineli. Te ke lomiʻi, pea ʻasi hake leva e kiʻi fakaʻilonga pulū ko ē naʻa ku fakahinohino atu. Ko e konga leva ia ʻoku akoʻi ʻa koe kapau ko e faiako koe ki he toʻutupu. Kapau ko e mātuʻa au, ko e konga ia te u fekau ʻeku fānau mei he taʻu 11 ki he taʻu 18 ke nau sio ko ē ki ai. Kapau ʻoku ʻi ai haku fānau Palaimeli ʻi ʻapi, ko e konga ko ē ko ē ʻo fekauʻaki pea mo hono akoʻi ko ē fānau Palaimeli ʻi ʻapisiasi, ko e konga ia ʻe fakamamafa mo siofia ko ia ʻe he fānau ko ē ʻoku ʻi he taʻu Palaimeli, pea tokanga leva e tamai mo e faʻē ia ki he konga lalahi, konga ko ē ʻa e toʻutupu, mo e konga ʻa e fānau, kapau ʻoku ʻi ai ha fānau pehē ʻi ʻapi. Ko hono ʻuhinga ki he taimi ko ē ʻe fai ai ʻa hoʻomou fetalanoaʻaki ko ia ʻa e fāmili. Ko e konga ia fekauʻaki mo ʻetau tohi lēsoni. Pea ʻoku fokotuʻu mai leva he tohi lēsoni ʻa e ngaahi fakakaukau ko eni kiate au, kiate kitautolu pehē ai. Ko e maʻuʻanga tokoni ko eni, ʻa ia tohi ko eni, Come Follow Me ko ia ki ʻapi mo ʻapisiasi. Ko e maʻuʻanga tokoni ko eni ʻoku maʻa ha taha pē, ha faʻahinga taha pē. ʻOku ʻikai ke fakangatangata ia ki he kau mēmipa pē Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni. Ki ha faʻahinga taha pē. Hoko atu e lau ko ia e tohi. ʻOku fie ako mei he Tohi ʻa Molomona, fakafoʻituitui, fakafāmili, pe ʻi he ngaahi kalasi ʻi falelotu. Kapau teʻeki ai ke ke ako maʻu pē ʻa e folofola ʻi he kuohili. Ko e lave mai eni fekauʻaki mo kitautolu ko ia ʻoku hangē ʻoku kiʻi tōtōholo, pea fakatuʻupakē, pea hāhāmolofia ʻetau ako ko ia e folofola. Ko e kiʻi fakatokanga eni ʻoku ʻomai he tohi, mo e fakaafe. ʻE ala tokoni e maʻuʻanga tokoni ko eni ke ke kamata leva. ʻUhinga ena naʻa ku lave ai ko ē he kamataʻanga ʻetau fepōtalanoaʻaki. Ke ʻi ai ha fakataha alēlea fakafāmili. Pea kapau ko e ongo mātuʻa pē ʻoku ʻi ʻapi, ko e fakataha alēlea ʻa e tamai, pea mo e faʻē pe ko e husepāniti mo e uaifi. Ke faʻufaʻu pea taimi tēpileʻi ha taimi ke kamata ai leva he taʻu ni hono ako fakafoʻituitui mo fakafāmili ʻa e folofola, pea taimi tēpileʻi ke fakapapauʻi ʻoku fakahoko. Pea hoko atu e lau ko ia ʻa e tohi ko eni haʻu muimui ʻiate au. Kapau kuo ke anga ʻaki hono ako maʻu pē ʻa e folofola, ʻe ala tokoni ʻa e maʻuʻanga tokoni ko eni ke ke maʻu ha ngaahi aʻusia ʻoku ʻuhinga mālie. ʻUhinga ia ʻoku tokoni ʻa e tohi ko eni, ke ne toe hanga ʻo fakaʻuhinga mālieʻi kia koe. Toe hanga ʻo fakamāmangiaʻi koe. Toe ʻoatu mo ha ngaahi meʻa foʻou kehe naʻe ʻikai te ke ʻilo ki ai. Toe tānaki atu ke fakaloloto ʻa hoʻo ʻilo ki he ongoongolelei, pea fakautuutu, pea fakatupulaki ʻa hoʻo fakamoʻoni ko ia ko Sīsū ko e Kalaisi ia. Pea hoko leva atu ʻa e fakamatala ʻa e tohi ki he taumuʻa ko ia ʻoku tau ako ai ʻa e ongoongolelei ʻi he founga ko eni pe ko e holotu Lautohi Faka-Sāpate ʻo tau ngāueʻaki ʻa e tohi Maʻuʻanga Tokoni ko eni, pehē ai: Ko e taumuʻa ʻo e ako mo e akoʻi kotoa pē. Foʻi taumuʻa ʻoku ua, ko ʻete ako mo ʻete akoʻi. ʻIkai ke tau faiako kotoa tautolu ʻi ʻapisiasi. Ka hoko ko e tamai mo e faʻē, ʻoku mo hoko muʻa ko e faiako ʻi ʻapi. ʻOku ʻikai ke ngata ʻi hoʻomo ako ko ia ʻa e ongoongolelei, ka ʻi ai e faingamālie lahi ʻaupito te mo lava ke akoʻi ʻa e ongoongolelei ko ia naʻa mo ako ki hoʻomo fānau, kapau ʻoku nau kei ʻi ʻapi, pea neongo ʻoku nau mamaʻo mei ʻapi, pea ki he fanga mokopuna, kapau ʻoku ʻi ai ha fanga mokopuna. Ko e ʻuhinga e lave ko ia ʻa e tohi. Ko e taumuʻa ʻetau ako ongoongolelei ke tau ako ʻe tautolu, pea tau maʻu e faingamālie ke akoʻi. Pea hoko atu e lau ko ia ʻa e tohi. Akoʻi ʻa e ongoongolelei, akoʻi kotoa pē ʻo e ongoongolelei, ko hono fakaloloto ʻetau ului, mo tokoni ke tau hoko ʻo hangē ange ko Sīsū Kalaisi. ʻIkai ke ngata heʻetau ako pea te maʻu e faingamālie ke akoʻi ha niʻihi kehe, kae fakaloloto ʻetau ului. Foʻi lea fakapilitānia, ko e conversion, pe ko e convert, ʻa ia ko au ko e papi ului. Ko e convert au he naʻe liliu mei he siasi ʻe taha ki he siasi ʻe taha. Ko e conversion leva ia, ko e fakaului, fakaloloto ʻetau ului. ʻOku ʻikai ke kei ngata ʻi heʻetau ʻilo mo ʻetau fakamoʻoni, kae ului kakato ʻetau moʻui. Ko e ʻuhinga e foʻi lea ko e ului. Hoko leva meʻa ʻoku tau ako, ʻa e ngaahi tefitoʻi moʻoni mo e ngaahi tefitoʻi tokāteline, ʻo fīfī pea lalanga ia, ʻo hoko ia ko hotau ʻulungaanga fakaʻaho. ʻIkai leva ke toe anga fakakakano, ʻikai leva ke toe anga fakanatula, ʻikai leva ke toe anga fakafisiʻinaua, kae anga faka-Kalaisi. Ko e taumuʻa ia ʻo ʻetau ako ongoongolelei. ʻOku ʻikai ko e ʻilo fakaʻatamai pē, kae fengāueʻaki pea fenāpasi e ʻatamai mo e loto. Pea hanga leva he Laumālie ʻo fīfī ʻa e ngaahi tefitoʻi moʻoni ko ia kiate koe pea mo au, ke ta hoko ʻo anga faka-Kalaisi. Hoko atu e lau ko ia ʻa e tohi. ʻI he taimi ʻoku tau ako ai e ongoongolelei ʻo makatuʻunga ʻi he ʻuhinga ko eni, tau totonu ke tau ako ʻi he taʻu ni ʻo hokohoko atu, pea fakavaʻe ʻetau ako ʻi he ʻuhinga ko eni naʻa tau talanoa ki ai. Ke tau ako ke maʻu faingamālie ke fakaloloto ʻetau ului, pea tau hoko ai ʻulungaanga faka-Kalaisi. Ka toe lava ke tau akoʻi mo tokoniʻi ha niʻihi kehe ke nau maʻu ha faingamālie tatau ke fakahoko ai ʻa e ului ko ia ʻoku tau talanoa ki ai. Hoko atu e lau e veesi. ʻO makatuʻunga ʻi he ʻuhinga ni, ʻoku ʻikai ngata pē ʻi heʻetau fekumi ki ha ngaahi fakamatala foʻou, ko e meʻa ʻuluaki ia. Kapau ʻe fakavaʻe ʻetau ako ʻi he meʻa ko ē naʻa tau talanoa ki ai, te ne hanga ʻe ia ʻo fakamālohiʻi ʻo ʻoatu ha ivi, pea mo ha holi kiate koe pea mo au, ke ta hakule, mo ta fekumi, mo ta fakatotolo ʻi he ngaahi maʻuʻanga tokoni kehekehe, ʻo ʻikai ngata ʻi he maʻuʻanga tokoni pē eni ʻe taha ko eni kuo ʻomai ko ē kiate koe pea mo au. ʻO ne ʻoatu ʻe ia ʻa e holi makehe kiate koe pea mo au, ke ta fekumi ai. Pea hoko atu e lau ko ia ʻa e tohi. Ka ʻoku tau fie hoko ko ha kau fakatupu foʻou. Naʻa ku hanga ʻo liliu e foʻi lea fakatupu foʻou mei he lea fakapilitānia ko e new creature. Ko ʻete hoko kita ko ha tangata foʻou. ʻOku ou tui ko e fakatonga lelei ange. ʻOku ʻikai ko e toe fisiʻi naua motuʻa. Ka ʻi he ako ko ē te u fai, ʻoku hanga ʻe he ngaahi tefitoʻi moʻoni mo e ngaahi tokāteline, pea lalanga ko ē au ko ē heʻeku ului ko ē hoko anga faka-Kalaisi, ʻoku ou hoko au ia ko e fisiʻi naua foʻou. Ko e tangata foʻou. ʻIkai toe hangē ko e tangata he 2023, pe ko e fefine ʻi he 2023. Kapau te u toe fetaulaki au mo ha taha ʻi he Sānuali uike ʻuluaki, ua, tolu mo e fā, ʻohovale e tama ia ko ē ʻo pehē mai, siʻi, mahalo ko e tama kehe ʻa fisiʻi naua ia. Kehe ʻaupito ʻa e fisiʻi naua ia ko eni ʻo e taʻu 2024, mei he fisiʻi naua naʻa ku mamata ki ai, mei he taʻu 1990 ʻo fai mai ki he taʻu kuo ʻosi. Ko e ʻuhinga ia e foʻi fakamatala. Hoko ko ha tangata mo ha fefine foʻou. ʻE lava ia ʻo hoko, kapau te ta hanga ʻo palaniʻi, taimi tēpileʻi, tukupauʻi ha taimi ke ako, pea maʻu ha loto toʻa feʻunga ke fakahoko ʻa e palani ko ia. Pea tau ngāueʻaki e tohi tokoni ko eni, mo e ngaahi tohi tokoni kehekehe, pea mo e folofola ko ē ko e Tohi ʻa Molomona, ʻi heʻetau ako, ke tau hanga leva ʻo fakataumuʻa ʻetau ako, ke fakaloloto ʻetau ului kia Sīsū Kalaisi, pea tau anga faka-Kalaisi. Hoko atu e fakamatala ko ia ʻa e veesi, ʻa e fakamatala ʻa e tohi ʻo pehē ai: ʻOku ʻuhinga eni ke tau fakafalala ki he Tamai Hēvani mo Sīsū Kalaisi, ke na tokoni ke liliu hotau loto. Tau falala ki he ʻEiki. Kimuʻa ko ē ke fai ʻetau ako, fiemaʻu ia ke fai haʻatau lotu. Hangē ko eni, kapau ʻoku ʻā mai e fāmili, fānau, ʻā atu mo e ongo mātuʻa, pea teuteu eni ke fai ko ē e ako fakafoʻituitui, ko e ʻuluaki foʻi ako ia ʻoku fai. ʻOku tūʻulutui e fāmili, pea nau fai ha lotu. Pea nau kole tokua ki he ʻOtua. Fakaafeʻi hono Laumālie ke ne fakahinohinoʻi. Pea fakamoʻoniʻi ki he loto e fānau ko e folofola ʻoku nau ako, ko e folofola ia ʻa e ʻOtua. Ko e foʻi lotu ia ʻoku fai. Pehē leva hoko atu e fakamatala ko ē ʻa e tohi. Pea hanga leva ʻe he ʻEiki he mālohi ʻo e Laumālie ʻo liliu hotau loto. ʻUluaki meʻa ē te ne hanga ko ē he Laumālie ʻetau ako e folofola ʻo fai. Liliu hotau loto, liliu ʻetau fakakaukau. Hā e lau naʻe fai ko ē ʻe Boyd K. Packer, naʻa ne pehē, kapau ʻoku ke loto ke liliu ʻa e fakakaukau, mo e loto, mo e angafai, mo e tōʻonga moʻui ko ia ʻa koe mo ho hoa mo hoʻo fānau. Tautefito fānau kapau ʻoku ke sio lahi ki ai. Pe ko e fanga mokopuna. Ako ʻa e folofola, he ko e taimi ko ē te ke mahinoʻi ai e tokāteline mo e ngaahi tefitoʻi moʻoni, ʻe hanga leva ʻe he ngaahi meʻa ko ia mo e Laumālie Māʻoniʻoni ʻo liliu ʻetau fānau mo kitautolu. Hoko atu e lau. ʻIkai ke ngata he liliuʻi ko ia hotau loto, fakakaukau, angafai, mo hotau natula. Kuo hoko leva koe pea mo au hangē ko ʻetau talanoa ʻanenai, ko e tangata mo e fefine foʻou. Kuo tau sītuʻa mei he 2023. Pea tau hanga leva ʻo toʻo e ngaahi ʻulungaanga motuʻa ko ia, ʻa e ngaahi fakakaukau, pea mo e ngaahi tōʻonga, mo e angafai, mo e natula, mo e loto ko ē naʻa tau maʻu he 2023, naʻa tau sītuʻa tautolu ʻo tautau ia ʻi Tīsema ʻaho 31 ʻo e 2023. Pea tau manga mai leva ki he 2024. Mo e tohi foʻou ko eni ʻoku tau ako ki ai, e Tohi ʻa Molomona. Te tau lava ʻo hoko, pea fakahoko e fakakaukau ʻoku ʻomai he lēsoni. Kapau te tau fakapapauʻi fakafoʻituitui mo fakafāmili, te tau tuku ha taimi ke tau ako ai e Tohi ʻa Molomona. Hoko atu e lau ko ia ʻa e tohi. ʻI heʻetau feinga ke moʻui ʻaki, meʻa ʻuluaki te tau feinga ke fai. ʻOsi ko ʻetau ako, tau feinga ke moʻui ʻaki. Naʻa ko hoʻomo akoʻi ʻa e ongoongolelei, ʻoku totonu ke tau tomuʻa fekumi ki ha takaua fakalaumālie. Neongo ʻetau ako ʻo ngāueʻaki hotau ʻatamai heʻetau lau ko ia mo ʻetau ako e tohi, ka ʻoku mahuʻinga ia ke tau ʻiloʻi, fiemaʻu ia ke ʻi ai ha takaua, ke ʻi ai ha feohi, ke ʻi ai ha fakahinohino, ke ʻi ai ha ueʻi, ke ʻi ai ha tākiekina pea mei he Laumālie Māʻoniʻoni. Ke lava ke na ʻalu fakataha ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻa e tokoni fakalangi, pea mo e ʻatamai fakamāmani. Pau pē ke na fononga fakataha. Pau pē ke na ngāue fakataha. Pau pē ke ke ngāueʻaki lōua ʻa kinaua. He ʻikai te ke tukuange taha, ka ke fakafalala pē ki he taha. Ko e ʻuhinga e fakamatala ko ia ʻa e tohi. Hoko atu e fakamatala. ʻOku totonu ke puleʻi ʻe he ngaahi taumuʻa ko eni ʻa ʻetau ngaahi fili, mo tākiekina ʻetau ngaahi fakakaukau, mo ʻetau ngāue. Kapau ʻoku tau fiemaʻu e Laumālie Māʻoniʻoni ke hoko ko e takaua ʻo hotau ʻatamai heʻetau ako, tā ʻoku totonu ke tau mātuʻaki tokanga ʻi he ʻaho kotoa pē ki heʻetau ngaahi fili, ngaahi meʻa ʻoku tau sio ki ai, ngaahi meʻa ʻoku tau fakakaukau ki ai, ngaahi meʻa ʻoku tau fai fakaʻaho. Pea hoko atu ʻene lau ʻa e fakamatala ki he ʻuhinga ʻoku mahuʻinga ai ʻetau tokanga ki he ngaahi meʻa ko ia. Hoko atu mai. ʻOku totonu ke tau fekumi ki he ngaahi meʻa ʻoku ne fakaafeʻi ʻa e ivi tākiekina ʻo e Laumālie, pea tafoki mei he meʻa ʻoku ne tuli ʻa e ivi tākiekina ko ia. Tā ko e ʻuhinga ʻoku mahuʻinga ai ko e foʻi fakatokanga ko ē ki he meʻa ʻoku tau sio, fakakaukau, mo e lea ʻoku tau fai, pea mo e anga ʻetau tōʻonga ʻi he ʻaho takitaha. Ko e ʻuhinga ke tau hanga ʻo fakaafeʻi pea tau fakahoko ʻa e ngaahi ngāue, mo e ngaahi activity, mo e ngaahi tōʻonga moʻui ko ia te ne lava ke ne hanga fakaafeʻi, pea fakaofiofiʻi mai. Pea ʻomai ko ia ʻo lata ʻia koe pea mo au ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. He ʻe fiemaʻu ia ʻi he ako ko ia te te fai, mo hono akoʻi ko ia ongoongolelei ki ha niʻihi kehe, mo hono fakaloloto ko ia ʻetau ului kia Sīsū Kalaisi. ʻE fiemaʻu e Laumālie Māʻoniʻoni. He ko hono taha hono ngaahi tefitoʻi fatongia, ke ne fakamoʻoniʻi ko e talanoa ʻa e Laumālie ki hota laumālie, ke fakamoʻoniʻi ʻa e moʻoni ʻo e ngaahi meʻa ko ia ʻoku ta ako ki ai. He kapau ʻe ʻikai ke ta hanga fai e ngaahi meʻa ko ia, te ta fai leva e ngaahi meʻa te ne hanga ʻe ia ʻo tuli, te ne hanga ʻe ia ʻo kapusi, te ne hanga ʻe ia ʻo ʻai ke taʻelata ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ia ke hoko ko ho takaua. Ko e meʻa leva ʻe fai, ʻoku ke ako fakaʻatamai pē ʻe koe ia ʻa e Tohi ʻa Molomona. Te ke mahinoʻi fakaʻatamai pē ia ʻe koe. ʻE ʻikai ke ʻi ai ha mālohi fakaʻotua ia ke ne hanga tongitongi pea tātatauʻi ʻa e ngaahi tokāteline ko ia ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ʻi ho ʻatamai pea ʻi ho loto mo ho laumālie foki. Ko e ʻuhinga e fakatokanga ko ē ʻoku ʻomai kia koe pea mo au. Pea hoko atu ʻa e lau. He ʻoku tau ʻiloʻi kapau ʻoku tau taau ke maʻu ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, te tau lava foki ʻo taau ke nofo ʻi he ʻao ʻo e Tamai Hēvani mo hono ʻAlo ko Sīsū Kalaisi. Ko hono ʻuhinga he ko e Laumālie Māʻoniʻoni, ko e taha ia ʻo e toko toluʻi ʻOtua. Pea kapau ʻoku ou feʻunga ʻeku moʻui mo taau ke nofoʻia au, pea hoko e Laumālie Māʻoniʻoni ko hoku takaua, fononga fakataha mo ia ʻi he taimi kotoa pē, tā ʻoku ou feʻunga mo taau ke u nofo ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua ko e Tamai, pea mo hono ʻAlo ko Sīsū Kalaisi. Ko ha kiʻi fakamanatu ia, pe ko ha kiʻi fakamatala ia ʻoku ou ʻoatu, ʻo fekauʻaki mo e founga hono ngāueʻaki ʻo e tohi tokoni ko eni, ʻa e tohi tokoni ia ki ho Tohi Tapu, ki ho Tohi Molomona. Pea mo e mahuʻinga ko ia ʻa e fakatokanga ʻoku ʻomai ʻe he Siasi kiate kitautolu. Tuʻutuʻuni foki ʻe he Siasi ʻe lava he ngaahi uooti ke nau hanga ʻo ʻota mai ʻa e ngaahi tohi ko eni. ʻIkai ke ngata hono ʻoange ia ki he niʻihi ʻi he uooti, kae toe lava ke ʻave ngaahi maʻuʻanga tokoni ko eni, pe ko e tohi tokoni ko eni, ki he fāmili ʻo kinautolu ʻoku nau māmālohi pē. Hangē ʻoku ʻikai ke nau faʻa lava mai he taimi ʻe niʻihi ki ʻapisiasi. Ko e ngaahi ʻuhinga kehekehe. ʻE lava ke ʻalu atu e kau lakanga tauhi, ngaahi fakaetauhi, pea mo e ngaahi tohi ko eni ʻo ʻoatu ki he niʻihi ko ia. Ko hono ʻuhinga ke nau lava ke lau pē ʻi ʻapi, mo ako pē ʻi ʻapi, neongo ʻoku ʻikai ke nau mai ki ʻapisiasi. Tau manatuʻi kotoa e taimi naʻe tō ai e Kōviti-19, naʻe hanga ʻe he Siasi ʻo fakangofuaʻi ke lava ke tuku atu pe fakamafola atu ki ʻapi ʻa e ʻikai ke ngata ʻi he houalotu sākalamēniti, ka ko e ngaahi kalasi foki. Pea taimi naʻe ʻosi ai ko ia Kōviti-19, naʻe ngaahi uooti tokolahi naʻe kei nau ngāueʻaki ʻe nautolu. He uooti kau papālangi, naʻa nau muiaki e tuʻutuʻuni ko eni pea naʻa nau ngāueʻaki. Pea ʻoku kei hokohoko ai pē ngaahi uooti pālangi he taimi ni ke ʻave ki ʻapi. Mālie e fakakaukau ʻoku ʻomai ʻaki ʻa e foʻi ngāue ko eni. Ko hono ʻuhinga, he ʻoku ʻi ai e niʻihi e ngaahi uooti ʻoku nau siʻi ngāue nautolu ʻi he ʻaho Sāpate. Ke nau toe haʻu ki falelotu. Ka te nau lava pē nautolu he feituʻu ko ē ʻoku nau ngāue ai, ke nau sio mai ʻi heʻenau telefoni. ʻOku ʻi ai e siʻi niʻihi ʻoku ʻikai ke nau lava haʻu, ko e kau toulekeleka. ʻI ai ha faʻahinga mahamahaki fakatuʻasino ʻoku nau femoʻuekina ai. Te nau lava pē ʻo siʻi tātākoto pē ʻi ʻapi, pe ko e fale vaivai, pe ko fē feituʻu ʻoku nau ʻi ai, ʻo sio mai ki he houalotu sākalamēniti. Mo nau sio mai ki heʻetau ngaahi houalotu kalasi lautohi faka-Sāpate, Pule Tapu, mo e ngaahi kalasi kehekehe. ʻOku kei lava pē ke fakaʻaongaʻi ʻi he ʻaho ni. ʻIkai ke ngaahi siasi ia taʻofi mai ke tuku. ʻI ai pē hono tuʻutuʻuni ʻo e ngaahi meʻa ʻoku ʻikai totonu ke fakakau ʻi hono fakamafola ko ia ʻo e sākalamēniti. Kae mavahe mei ai, ʻoku kei lava pē. Pea ʻoku ou tui ko e taha ia e ngaahi ʻulungaanga fakatakimuʻa ʻe lava ke fakaʻaongaʻi he kau taki kotoa, ke lava ai ke tau tuʻu he ʻao ʻo e ʻEiki ʻo ʻeke mai. Naʻa ke ngāueʻaki ʻa e meʻa kotoa pē naʻa ku hanga ʻo tāpuekina ʻaki e ʻatamai lelei ko ē ʻa e kakai kehe, ke fakaʻaongaʻi hoku siasi, ke lava ke maʻu he tokotaha kotoa pē e faingamālie ke mamata mo ako, pea akoʻi kia nautolu ʻa e ongoongolelei. ʻA ia ko e taha ia e ngaahi founga ʻe kei lava pē ngaahi uooti ke foki ʻo ngāueʻaki. ʻI he toenga ko ē ʻetau taimi te u loto leva ke u talanoa fekauʻaki mo e talamuʻaki ko ia ʻo e Tohi ʻa Molomona, ʻa ia ʻoku tau lave ko ē ki ai ʻi he uike ni. ʻI he taʻu 1820, ko e taʻu ia ko ē naʻe maʻu ai ʻe he Palōfita Siosefa Sāmita e faingamālie ke ne ʻalu atu ai pea ne fai ko ia e fehuʻi naʻe fakavaʻe he tohi Sēmisi vahe 1 veesi hono 15. Ka ʻi ai ha taha ʻiate kimoutolu ʻoku masiva ʻi he poto mo e ʻilo, ke kole ia ki he ʻOtua. Pea ka fai ia ʻi he loto fakamātoato, vilitaki mo e holi moʻoni, ʻe tali ia ʻe he ʻOtua ʻo fakatatau ki hoʻo tui. Pea naʻe hā mai ʻa e ʻOtua ko e Tamai mo hono ʻAlo ko Sīsū Kalaisi ki he palōfita ko ia ko Siosefa Sāmita. ʻI he ʻaho 1 ʻo Sepitema ʻo e taʻu 1823, Lolotonga ia ʻene lotu ʻi hono loki mohe ʻi he ʻapi nofoʻanga ko ia ʻo ʻene ongo mātuʻa, naʻe fakafokifā naʻe hā mai ha palōfita ʻo ne talaange kia Siosefa Sāmita, ko ha ʻāngelo. Talaange Siosefa Sāmita ko e palōfita ia ko hono hingoa ko Molonai. Pea naʻa ne talanoa leva fekauʻaki mo ha ʻū lēkooti, ko ha ʻū tohi, ka ʻi he founga tohi ko ē ʻoku tau angamaheni ai he ʻaho ni. Founga ko ē naʻe ngāueʻaki ʻi he kuonga kimuʻa. Ka fika hala ʻi pepa ia ai, ʻo hangē ko ē ʻoku tau angamaheni ki ai. Pea naʻe hanga leva ʻe Molonai ʻo teuteuʻi pea akoʻi ʻa Siosefa Sāmita ʻi he foʻi taʻu ʻe fā kimuʻa, pea toki ʻoange ki ai ʻa e ʻū lauʻi peleti ko ia naʻe fakamāʻopoʻopo ai pea hiki ai ʻa e lēkooti ko ia ʻoku ʻamanaki ke tau ako ki ai ʻi he 2024. Pea ʻi Sepitema ʻo e taʻu 1827, naʻe toki ʻoange leva faingamālie kia Siosefa Sāmita ke lava ke ne ʻalu ai ki he moʻunga ke sio ki he peleti ko eni. Pea pehē naʻa ne liliu ia ʻi he taʻu 1829. Kamata ke ne liliu fakamātoato ʻi he 1829, ʻi he taimi ko ia naʻe haʻu ai ʻa e kiʻi tangata ko ia ko ʻŌliva Kautele ʻo ʻeva mai ki hono ʻapi. ʻUluaki kamata ko ē ʻene feinga ke liliu, ʻuluaki peesi ko ia 116 naʻe mole, ko Māteni Hālisi mo hono hoa ʻa ʻEma Sāmita. Ko e ongo sikalaipe ia, ko e ongo tatama tohi ia. Pea naʻe tuai he naʻe ngaahi meʻa naʻe moʻua ki ai e palōfita. Ko e taimi ko ē naʻe haʻu ai ʻa ʻŌliva Kautele ʻo nau nofo, pehē tokua ʻe he kau tangata sikola, naʻe feʻunga mo e māhina ʻe tolu ʻene hanga ʻo liliu ʻa e tohi ko eni. ʻA ia ko e sio ko ia ʻa e kau tangata ʻatamai ia fakamāmani, ʻoku fuʻu vave fau ia ke lava ʻe ha taha ʻo fai ha ngāue pehē ʻi ha kiʻi taimi nounou, māhina tolu. Pea nau pehē leva, kapau leva te tau hanga ʻo toe toʻo e ngaahi taimi naʻe femoʻuekina ai ʻa e palōfita ki he ngaahi ngāue ʻa e fāmili mo hono fatongia mo e ngaahi meʻa kehe, naʻe foʻi ʻaho pē ia ʻe 30 naʻa ne hanga ai ʻo liliu ʻa e tohi ko eni. Kapau ke ʻalu ʻo fakatau mai ha tohi ʻi ha falekoloa ke ke lau, ʻi he taimi ko ē ʻoku ke hanga ʻo tapu mo tau talanoa ʻo hukeʻi hake ko ia ʻa e peesi ʻuluaki ʻi he tohi, ko e meʻa ʻoku ke sio ki ai, ko e meʻa ʻoku ui ko e talateu, pe ko e preface, pe ko e peesi talamuʻaki ko ia ʻo e tohi. Pea ʻoku tuʻu maʻu pē ia ʻi he peesi ʻuluaki ko ia ʻo e tohi kotoa pē ʻoku ke ʻalu atu ke fakatau mai mei he falekoloa. Pea ʻoku ʻi ai leva mo e taumuʻa mo e ʻuhinga ʻoku ʻi ai ai ʻa e meʻa ko ia ko e peesi talateu, pe ko e talamuʻaki ʻi he tohi. ʻIkai toe kehekehe ʻa e tohi ko ia ʻi he ʻaho ni, pea mo e tohi ko ia ʻa Molomona tau talanoa ki ai. ʻA ia ʻoku tau talanoa ʻi he ʻaho ni ki he peesi ko ia talateu, pe ko e talamuʻaki. Ko e ngaahi fehuʻi eni ʻoku ke fakakaukau ki ai ʻi he taimi ko ia ʻoku ke sio ai ki he peesi talamuʻaki. Tautautefito ki he peesi ko eni ʻoku tau talanoa ki ai. Ko hai naʻa ne tohi pe hiki ʻa e peesi talamuʻaki ko eni ʻo e Tohi ʻa Molomona? Fehuʻi ko hono ua, naʻe maʻu mei fē ʻa e peesi talamuʻaki ko eni? Taimi ko ē kimuʻa ke ke lau ko ia ʻuluaki Nīfai, hangē ko e lau ko ia ʻa Palesiteni Nalesoni, ʻoua naʻa ke ʻalu ki he ʻuluaki Nīfai kae ʻoua leva kuo ke ako ʻa e peesi talamuʻaki. Ko e meʻa leva ʻoku faʻa ke fakakaukau, naʻe ko hai naʻa ne hanga ko ia ʻo tohi ʻa e peesi ko eni. Pea naʻe maʻu mei fē ʻa e peesi ko eni ko ē kuo hoko ko e peesi talamuʻaki ko ia pe ko e talateu ʻo e Tohi ʻa Molomona ʻi he ʻaho ni? Ko hai naʻa ne hiki ʻa e peesi talamuʻaki ʻo e Tohi ʻa Molomona? ʻE pehē ʻe he tokolahi heʻenau lau ʻa e peesi ni naʻe tohi ʻe Molomona, pe ko Nīfai, pe naʻe fakakaukauʻi mo tohi ʻe Siosefa Sāmita mo ʻŌliva Kautele ʻa e peesi tokua ko eni. Taimi ko ē te tau sio ai, tau ʻilo foki ko e lēkooti, kapau te tau kamata ke lau e tohi, ʻa ia te tau hoko ai he uike kahaʻu. Te tau toʻo mai hingoa e kau tangata ko eni ʻo pehē tokua ko nautolu naʻa nau hanga ʻo tohi. Ka tau sio ange pe ko e hā e fakamatala ko ē naʻe fai ʻe Siosefa Sāmita. Pehē leva ʻe Siosefa Sāmita ia. Naʻe pehē ʻe Siosefa Sāmita naʻe liliu ʻa e peesi talamuʻaki ko ia ʻo e Tohi Molomona mei he lauʻi peleti koula. Naʻe ʻikai ko ha fakakaukau ia ʻa Siosefa Sāmita mo ʻŌliva Kautele. Tā ko e peesi talamuʻaki Tohi Molomona ē, naʻa ne liliu fakahangatonu ʻe ia mei he ʻū lēkooti. Naʻe ʻi ai e laʻi peesi ai ʻi he lēkooti, naʻe hiki ai ʻa e meʻa ko ia ʻoku ʻamanaki ke tau talanoa ki ai he ʻaho ni. ʻIkai ko ha fakakaukau ʻa Siosefa Sāmita, ʻikai ko ha fakakaukau ia ʻa ʻŌliva Kautele, pe ko ha fakakaukau ʻa kinaua fakatouʻosi, fakataha. Hoko atu e lau ko ia ʻa e fakamatala ko ia ʻa ʻetau fakamatala he ʻaho ni. Ko e laʻi peesi fakamuimui taha eni ʻi he konga ʻo e lēkooti naʻe fakangofuaʻi ke ne liliu. ʻI he taimi ko ē naʻe ʻoange ai ko ē ʻū laʻi peleti ki ai, naʻe ʻi ai e konga naʻe fakangofuaʻi ke ne hanga ʻo liliu kiate kitautolu. Pea naʻe ʻi ai e konga ia naʻe silaʻi tāpuniʻi pea ʻikai fakangofuaʻi ke ne hanga ʻo liliu. ʻI he konga ko ē naʻe fakangofuaʻi, fakatokangaʻi ʻe Siosefa Sāmita heʻene liliu hifo ko ē tohi, ʻalu hifo, ʻalu hifo ʻo aʻu kia Molonai, ʻalu hifo. ʻOsi ko ē ʻa Molonai ia, ʻoku tokoto hake ʻi lalo ai ʻi he tohi ko ia. Ko e laʻi peesi fakaʻosi ia ʻi he tohi ko ia ʻa Molonai. Vahe 10 faka-Molonai, 1 ki he 10. ʻA ia tau pehē ko e Molonai vahe 11 ia, kapau te tau ngāueʻaki e tohi Molonai. Naʻe tuku ia fakamuimui taha ʻi he konga ko ia ʻo e lēkooti naʻe fakangofuaʻi ange ko ia ke ne hanga ʻo liliu. ʻA ia ʻoku pehē leva ai ko e peesi fakamuimui taha ē naʻe hiki kimuʻa pea toki tanu ʻa e lēkooti ko eni. Tukuʻau mai e lēkooti pe ko e hisitōlia ko eni ʻo e kakai ko eni mo e ngaahi meʻa fakalaumālie naʻe hoko kia nautolu. Tukuʻau mai mei he kamataʻanga ʻo haʻu ʻo ʻange kia Molomona. ʻA ia ko e tamai ia ʻa Molonai. Pea fakamāʻopoʻopo ʻe Molomona, pea ʻamanaki ko ia ke ne pekia, pea ne ʻoange leva ki hono foha ko ia ko Molonai. Tohi Molomona vahe 1 ki he vahe 7, ko e fakamatala ia ʻa e tamai ko eni. Hū mai leva e foha ʻa Molonai, ʻo ne fai ʻe ia e fakamatala ko ia he Molomona vahe 8 ki he vahe 9. ʻOsi ko ia pea hanga leva ʻe Molonai ia ʻo abridge, foʻi lea faka-Pilitānia ai, ʻo fakanounouʻi, pe ʻomai fakalūkufua pea toʻotoʻo meʻa lalahi mei he lēkooti ko ia ʻa e kau Sēleti. ʻA ia ko e tohi ia ʻa ʻEta. Pea ʻosi ko ia, pea faʻo leva ʻe Molonai ʻene fakamatala ʻana ʻi he Molonai vahe 1 ki he vahe 10. Pea ʻosi ko ia, pea ne tohiʻi leva ʻa e peesi talamuʻaki ko ia ʻoku tau talanoa ki ai ʻi he ʻaho ni. Pea ne fakamāʻopoʻopo, pea ne tanu, pea pekia leva ʻa Molonai. Ko e ʻuhinga ia ʻa e foʻi fakamatala ko ia naʻa ne tanu ʻa e lēkooti. Hangē ko ia ʻoku ou ʻasi atu he kiʻi fakamatala ko eni, ko e talamuʻaki ko eni foʻi palakalafi pē ʻe ua. Pea kapau te tau hanga ʻai ko Molonai vahe 11, foʻi veesi pē ia 1 Ko e foʻi veesi hono ua. ʻA ia ko e palakalafi ko ia hono ua ʻoku pehē ai. Fakamatala nounou naʻe toʻo mei he tohi ʻa ʻEta. ʻA ia ko ha lēkooti ia ʻa e kakai ʻo Sēleti. Tau ʻiloʻi leva heni ko Molonai, naʻa ne fakahoko ʻa e ngāue ko eni. ʻA ia ko e fehuʻi leva. Ko hai naʻa ne hiki mo tohi ʻa e peesi talamuʻaki? Ko e tali, ko Molonai. Naʻe maʻu mei fē? Laʻi peesi taupotu taha, fakaʻosi taha ia ʻo e lēkonga ko ia lēkooti naʻe fakangofuaʻi kia Siosefa Sāmita ke ne hanga ʻo liliu. Meʻa naʻa ku lave ko ē ki ai, mahino mai heni naʻe fai ʻe Molomona ʻa e ngāue lahi fekauʻaki mo e lēkooti ko eni, pea ne ʻoange leva ki hono foha ko Molonai ke ne fakaʻosi. Talanoa leva ki he lēkooti ʻa ʻEta, pea mo e meʻa ko ē naʻe fai ʻe Molonai. Pehē leva heni. Te tau lava ke pehē ko e peesi talamuʻaki ko Molonai vahe 11 naʻa ku fakalave ko ē ki ai ʻanenai. ʻA ia naʻe hoko ia ke ne fakafeʻiloʻaki kitautolu ki he tohi ni. He ʻoku ʻikai ha taha feʻunga ke ne tohi, ka ko e tokotaha naʻa ne fakaʻosi hono hiki ʻo e lēkooti ni, ʻa ia naʻa ne ʻiloʻi mei he kamataʻanga ki he ngataʻanga, ʻa ia ʻoku ʻi he tohi ko ia ʻa Molomona. Ko hono ʻuhinga ia naʻe ʻoange ai kia Molonai ke ne tohiʻi ʻa e talateu, he ko e tangata palōfita fakaʻosi ia naʻe ʻi ai ʻa e tohi. ʻIkai toe ʻi ai ha taha ke feʻunga mo taau ke ne fai e foʻi fakakaukau ko eni. ʻOsi mālōlō e kau tamaiki kimuʻa. Ko Molonai pē taha te ne lava fai e ngāue ko ia. Tau sio leva eni ki he palakalafi ko ia ʻo e peesi talamuʻaki. Taimi ko ia ʻoku tau sio ai ki he meʻa ko ia ko e peesi talateu, ko e talamuʻaki, ʻoku totonu ke hanga he peesi ko eni ʻo tali ʻa e ngaahi fehuʻi ko eni kiate kitautolu. Ko hai naʻa ne faʻu ʻa e tohi ko eni ʻoku ʻamanaki ke u lau? Ko hai ʻa e kakai mo e niʻihi ʻoku fakataumuʻa ki ai ʻa e tohi ko ia ʻoku ne fai? Ko fē ia e taimi naʻe faʻu ai ʻa e tohi ko eni? Ko fē feituʻu naʻe fakahoko ai ʻa hono hiki mo hono fakamāʻopoʻopo ʻo e tohi ko eni? Ko e hā koā e meʻa ʻoku ʻi he tohi? Mau sai pē ke ʻalu pē ʻeku talanoa mo tau ʻalu ki he kalafi. ʻA ia ko e ngaahi fehuʻi leva ʻoku tau sio. Ko hai naʻa ne tohi ʻa e tohi ni? Who, ko e fehuʻi fakapilitānia. Ko e hā ʻa e meʻa ʻe talanoa ki ai ʻa e tohi? What? Ko hai ʻoku fakataumuʻa ki ai ʻa e tohi? Whom, ʻi he lea fakapilitānia. Ko e taimi naʻe hiki mo fakamāʻopoʻopo ai ʻa e tohi? When? Ko e feituʻu naʻe hiki, tauhi, fakamāʻopoʻopo ai ʻa e tohi? Where? Ko e founga pe ko e hau naʻe maʻu mo hiki ʻaki ʻa e tohi ni? ʻOku hanga he peesi talateu ia, pe ko e talamuʻaki, ʻo tali kia koe pea mo au ʻa e ngaahi fehuʻi ko ia ʻe ono ko eni kuo u ʻosi lave ki ai. Ko e toe eni ʻa e fehuʻi mahuʻinga taha. ʻA ia ko e fehuʻi mahuʻinga taha ʻoku pehē, ko hono ʻuhinga naʻe faʻu pe ʻomai ai ʻa e tohi ko eni, ko e why. Ko ʻetau fānau tupu ko ia ʻi he ʻaho ni, ko e meʻa eni ko ē ʻoku mahuʻinga ke tau hanga ʻo akoʻi ko ē kia nautolu, ke tau talaange kia nautolu ʻa e ʻuhinga, ʻa e why. Kapau te ke ʻilo pē kapau ko haʻo kau leka naʻe fanauʻi ʻi ʻAmelika ni, kehe mei he kau leka ko ē naʻe fanauʻi ʻi he fonua motuʻa. Naʻe fanauʻi mai ko ē, ʻai pē ha foʻi puʻi, pe ko ha foʻi fekau, pe ko ha foʻi meʻa ke nau fai, ko e foʻi ʻeke ʻuluaki pē, why? Ko e hā e ʻuhinga? Taimi foki ʻoku tau ʻita foki, taimi lahi ʻetau foʻi ʻeke. Ka ko e taimi ko ē, ko e meʻa ʻoku mahuʻinga ke tau hanga ʻo fakamatalaʻi kia nautolu ʻa e ʻuhinga. He ko ʻene mahino pē ʻana ki he kiʻi tamasiʻi, ʻoku ne fai ʻe ia. ʻIkai ke ngata heʻene fakahoko e ngāue ko ia, ka kuo ne maʻu ʻe ia ʻa e loto holi mo e loto talangofua ke fakahoko. Pea kuo ne fai e ngāue ko ia ʻi he loto fiefia, ko hono ʻuhinga kuo ne hanga ʻo mahinoʻi ʻa e ʻuhinga. ʻIkai ke kei hoko ia ko e foʻi meʻa naʻa ke fakamālohiʻi, pe naʻa ke hanga ʻo fakamanamanaʻi, pe naʻa ke hanga ʻo fakakounaʻi. Hoko ia ko e foʻi ngāue lotu ki ai he kuo ʻosi mahino ki ai ʻa e ʻuhinga. Tau maʻu kātoa e foʻi tali ki he fehuʻi ʻe fitu ko eni, ʻi heʻetau ako ko ia ʻa e talateu ʻo e Tohi ʻa Molomona. Ko e ʻuhinga ko ʻetau ala pē ko ē ki ai he uike kahaʻu ki he ʻuluaki Nīfai, tau ʻiloʻi lelei ʻa e meʻa ʻe talanoa ki ai e tohi, mo e ngaahi tali ko ē ki he ngaahi fehuʻi kehe naʻa ku talanoa ki ai. Ko e konga ʻuluaki leva eni pe ko e palakalafi ʻuluaki eni ko ē ʻo e talamuʻaki pē. Ko ia. Mahalo kimuʻa ke u ʻalu ki he ko ia, manatuʻi ko e ko ia ʻa e foʻi konga ʻi kimui. Te u loto ke u sio ki heʻeku telefoni. Ko hono ʻuhinga ke u hanga ʻo lau ʻa e foʻi konga ko ia ʻi ʻolunga ʻi he peesi talamuʻaki. Pehē ai, ko e Tohi ʻa Molomona, ko ha fakamatala naʻe hiki ʻe he nima ʻo Molomona ki he ngaahi peleti naʻe toʻo mei he ngaahi peleti ʻa Nīfai. Hanga ʻe Molomona ʻo fai kātoa ʻa e ngāue ko ia, pea ne toki ʻoange ʻa e lēkooti ki hono foha ko ia ko Molonai. ʻIkai ke u loto ke u lave ki he ʻū peleti ko eni ʻoku talanoa ki ai ʻa e konga ʻuluaki. Te u toki lave au ki ai, ko ha talateu ia te u ʻoatu ʻi he uike kahaʻu kimuʻa pea tau toki sio ki he tohi ʻuluaki Nīfai, vahe 1 ki hono 5, ʻa ia ko e lēsoni ʻo e uike kahaʻu. Ka te u hoko atu ki he konga ʻuluaki pe ko e palakalafi ʻuluaki ko ia ʻo e talamuʻaki, pehē ai. Ko ia, Tohi ʻa Molomona, ko e fakanounou ia ʻo e lēkooti ʻo e kakai ʻo Nīfai, kae ʻumaʻā foki mo e kau Leimana. Ko e ʻuhinga e fakanounou toʻo mei he foʻi lea fakapilitānia ko e abridgment. Ko e fakanounou, ʻa ia ʻoku tau ʻiloʻi leva ko e Tohi ʻa Molomona ia, ʻoku ʻi ai e ngaahi fakanounou. ʻOku ʻikai ke tohi, hangē ha tohi noa ke hokohoko. ʻIkai. Hanga ʻe Molomona ia ʻo toʻo mai e ngaahi fakakaukau mei he ngaahi lēkooti kehekehe, fakanounou ʻo e lēkooti ko ia ʻo e kakai, ko e kau Nīfai mo e kau Leimana. Tau ʻiloʻi leva eni e meʻa lahi ʻoku kau ki he tohi, te tau ʻamanaki ke tau ako ki ai. ʻOku ʻikai ko ha tohi hokohoko, fakaʻaho pe fakauike pe fakamāhina. ʻIkai. Hanga ʻe Molomona ia ʻo fakanounouʻi e meʻa naʻa ne lau ko ē he ʻū lauʻi peleti kehe. Lauʻi peleti lalahi ʻa Nīfai, lauʻi peleti iiki ʻa Nīfai, lauʻi peleti naʻe tohi ko ia he tangataʻeiki ʻe Līhai. Ko e ngaahi fakamatala ko e lauʻi peleti ʻa Molomona, ko e lauʻi peleti ko ia mei he fakamatala ki he kakai ʻEta, ko e konga naʻe talanoa ki ai ʻa Molonai, mo e ʻū lauʻi peleti kehe. Talanoa ki he peleti palasa. Hanga ʻe ia ʻo fakanounou mai e ngaahi meʻa ko ia, ʻo hoko ia ko eni ko e lēkooti ia ko eni ʻoku tau talanoa ki ai, ʻo e kau Nīfai pea mo e kau Leimana. Pea hoko atu leva e fakamatala e talamuʻaki. Naʻe tohi ki he kau Leimana, ʻa ia ko ha toenga ʻo e fale ʻo ʻIsileli. Tau ako foki e fuakava he Tohi ʻa Molomona, naʻe fakaʻauha e kau Nīfai ia ʻo sōsinga mālie. Ko e kiʻi Nīfai eni naʻe toe ʻa Molonai. Pea mate ʻa Molonai. Tala mai leva he talamuʻaki ia, ko e Tohi ʻa Molomona naʻe tohi ia ki he kau Leimana. ʻA ia ko e kau Leimana, ko e toenga ia ʻo e fale ʻo ʻIsileli. He ko e hā e fale ʻo ʻIsileli? Foʻi talaʻofa naʻe fai kia ʻĒpalahame, fanauʻi ʻe ʻĒpalahame ʻa ʻAisake, ʻAisake kia Sēkope, liliu ʻe Sihova Sēkope ke ui ko ʻIsileli. Fanauʻi ʻe Sēkope, tapau mo e tau fetalanoaʻaki e fānau ʻe toko 12. Hoko kinautolu ko e fale, pe ko e hako ʻo ʻIsileli. Tā ko e kau Leimana, ko e toenga kinautolu ʻo e hako ko ia ʻo ʻIsileli, ʻa ia naʻe ʻoatu atu mei he fonua motuʻa ki he fonua foʻou. Pea hoko atu. Kae ʻumaʻā foki ki he Siu mo e Senitaile. ʻIkai ke fakangatangata pē ki he kau Leimana. Toe kau ai ʻa e kau Siu. ʻA e toenga ko e fānau ʻa ʻIsileli. Kehe. ʻA eni ʻoku mafola ko ē ʻi māmani. ʻUhinga e kau Siu pe ko e kakai ʻIsileli, mafola ko ia he funga ʻo māmani. Pea mo e kau Senitaile foki. ʻA e niʻihi ʻoku ʻikai ko e hako kinautolu ʻo ʻIsileli. Tā ko e tohi ia ko eni ki he tokotaha kotoa pē. ʻIkai ke pehē mai ʻa Molonai ʻi heʻene tohi ko eni. ʻA e tohi ko eni talamuʻa ki. Naʻe ʻuhinga pē eni ia ki he mēmipa Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni, ʻikai. Naʻa ne tala mai ʻe ia ia ki he kau Leimana, ʻa ia naʻe toetoe mai ko ē mei he Tohi ʻa Molomona. Mo e kau Siu, mo e kau ʻIsileli kotoa pē, fakamavaheʻi, fakamamateʻi māmani, kae ʻumaʻā ʻa e kau Senitaile, tangata kotoa pē. ʻOku ʻatā ia ki ha faʻahinga taha pē. Pea hoko atu ʻene fakamatala. Naʻe tohi ia ʻi he fekau, ko e hau eni. Founga naʻe tohi ʻaki. Pea ʻi he laumālie foki ʻo e kikite mo e fakahā. Naʻe ʻikai ke nau nofonofo pē nautolu pea fakamoleki honau taimi ke nau ʻai ha ʻū lēkooti. Ko e ngāue lahi fakaʻulia hono feingaʻi ko ē ʻa e ʻū lauʻi peleti koula tuifio ʻaki e palasa. Mix ʻaki e palasa. Ke lava ke fai e hiki e ngaahi meʻa. Ngāue lahi ʻaupito ia. Fiemaʻu kakai ʻoku nau poto hono fai e ngāue ko eni. Fiemaʻu kakai ʻoku nau poto hono tohi ko ē, pe ko hono tongitongi ki he ʻū lauʻi peleti. Ka koeʻuhi naʻe fekauʻi kinautolu ke nau fai e ngāue ko eni. Pea naʻa nau hanga leva hiki ʻa e meʻa naʻe maʻu ʻi he fakahā mo e kikite mo e ueʻi ʻa e Laumālie. Ko e founga ia naʻa nau hanga ai ko ē hiki ʻaki e tohi ko eni. Naʻe ʻikai ke fai ʻaki ʻenau fakakaukau. Ko hono ʻuhinga ʻoku tau talanoa ai ko e fakanounou, neongo naʻa ne toʻotoʻo meʻa lalahi, ka naʻe ʻikai ke ne toʻo ia ʻe Molomona mo Molonai ʻaki ʻena fakakaukau. Naʻe ueʻi, pea fakahā, pea talaange kia naua ʻa e meʻa ʻoku toʻo mai ʻo hiki ʻi he lēkooti ko ia te ta ako ki ai ʻi he 2024. Pea hoko atu e fakamatala ko ia ʻa e palakalafi ʻuluaki. Naʻe tohi mo fakamaʻu hake, pea fufuuʻi hake ki he ʻEiki, ke ʻoua naʻa fakaʻauha. Naʻe tuʻutuʻuni ia kia Molonai ʻe he ʻOtua. ʻOsi hoʻo fakamāʻopoʻopo. Te u fakakaukau pē kapau naʻe ko Molonai au, ʻosi mahino te u mate au. Talaange ki, ʻosi ko hoʻo fakamāʻopoʻopo kātoa ni, ʻi ai e feituʻu te u tala atu ke tanu ai, ke malu, he ʻe ʻi ai e taimi te u fiemaʻu ai ʻe au ʻa e lēkooti ko eni. Hoko atu e lau ko ē ʻa e talamuʻa ki. Ke toki ʻomai ʻi he foaki mo e māfimafi ʻo e ʻOtua ke toki liliu ia. Tā naʻe ʻuhinga mo e taumuʻa naʻe fekauʻi ai ʻe he ʻOtua ʻa Molonai ke tanu e ngaahi lēkooti ko eni. He ʻi ai e ʻaho naʻe fiemaʻu ʻe he ʻOtua te ne toe hanga ia ʻo ʻomai. Pea ko ʻene ʻomai ko ia, ko e sio ko ē ʻa e kakai ko ē he ʻaho naʻe ʻomai ai, hangē pē ha tāheu Haʻamoa. He naʻe hiki ia ʻi he meʻa ʻoku ui ko e Reform Egyptian. Pe ko e lea fakaʻIsipite naʻa nau kiʻi fulisiʻi. Ko e ngaahi Reformed. ʻO hiki ʻaki. ʻIkai ke ʻi ai ha taha ia he taimi ko ē naʻe moʻui ai ʻa Siosefa Sāmita. ʻI he taʻu 1827 hono ʻoange ko ē peleti ki ai. ʻIkai ke ʻi ai ha taha he māmani moʻui ko eni te ne lava lau e tohi. He naʻe talaange ʻe he ʻEiki ia kia Molonai. Naʻe sio mai ʻa Molonai ko hotau taimi. ke toki ʻomai ʻi he foaki mo e māmafi ʻo e ʻOtua ke toki liliu ia. Ko e founga pē naʻe lava ai ʻa e lēkooti ako ko eni ʻo liliu, ko hono ʻuhinga ko e māfimafi ʻo e ʻOtua. Ko ia ia naʻa ne hanga ʻo talaange, pea tokoniʻi ʻa Siosefa Sāmita ki hono liliu ʻo e tāheu fakamoa ko eni naʻe sio ki ai ʻa e kau poto ko ia ʻa māmani ʻi he senituli ko ia hono 19, ʻi he taʻu 1827. Ko e taha ia hono ʻuhinga ko ē naʻe ʻikai ke tui ai e tokolahi. Ko e ʻuhinga ko e tuʻunga fakaako naʻe maʻu ʻe he palōfita ko eni. Ka naʻe sio mai ʻa Molonai ko e taimi ʻe ʻi ai e tokotaha ia, neongo he ʻikai ke ʻilo ʻa māmani ki ai, kuo teuteuʻi ʻe he ʻOtua ha tangata ke ne fakahoko ʻa hono liliu ko ia e tohi. Hoko atu e lau ko ia ʻa e talamuʻaki. Naʻe fakamaʻu ʻe he nima ʻo Molonai, pea fufuuʻi hake ki he ʻEiki, ke toki ʻomai ʻi hono taimi totonu ʻo fou mai ʻi he kau Senitaile. ʻOku taimi tēpile ʻa e ngāue ʻa e ʻOtua. ʻOku ʻikai ko ha ʻOtua ia ʻoku ʻaiʻai noaʻia, pe fakatuʻupakē, pe fakaʻohovale. Ko e ʻOtua ia ʻoku taimi tēpileʻi. ʻOku ne ʻafioʻi mei he kamataʻanga ki he ngataʻanga. Ko e ʻĀlifa ia mo e ʻŌmeka. Ko e meʻa kotoa pē ʻoku ʻi muʻa ia ʻiate ia mei he kamataʻanga ki he ngataʻanga. Pea naʻa ne hanga taimi tēpileʻi ʻa e taimi ke ʻomai ai. Ko e taimi tēpile eni ʻoku tau talanoa ki ai. ʻI Sepitema 1827, naʻe toʻo ia mei hono tanuʻanga. Pea ʻoange ki he taha naʻe teuteu ke ne fakahoko ʻa e ngāue ko eni. ʻA ia ko e konga fakaʻosi e talamuʻaki. Pea ʻe liliu ia. ʻI he foaki ʻa e ʻOtua. Ko e founga pē ia ʻe lava ai. Ko e founga pē ia naʻe lava ai. Ko hono ʻuhinga, ko e ʻOtua naʻe ngāue fakataha mo ʻene tamaioʻeiki naʻa ne hanga ʻo uiuiʻi. Pea ne hanga ʻo vaheʻi mo fakanofo ke hoko ia ko e palōfita hono toe fakafoki mai ʻo e ongoongolelei ko ia ʻa Sīsū Kalaisi. Tau sio leva ki he palakalafi ʻuluaki ko ia ʻo e talamuʻaki. ʻOku ne hanga ʻe ia ʻo tali ʻa e ngaahi fehuʻi lahi naʻa tau ʻekeʻi mo fakakaukau ki ai ʻi he kamataʻanga ko ia ʻetau fetalanoaʻaki ʻi he pongipongi ni. ʻOku ou tui te tau, mahalo te u lave ki he foʻi fehuʻi ʻe ua ko ē naʻa ku ʻasi atu ʻi lalo. Pehē, ko e hā ʻoku ou fiemaʻu ai ʻa e Tohi ʻa Molomona? Hili ko ia, kuo ʻosi maʻu ʻa e Tohi Tapu. Ko e hā ʻoku ou fiemaʻu ai ʻa e lēkooti ʻa e kakai Nīfai mo e kau Leimana ʻi he maama foʻou ke u ʻilo ki ai? Ko e hā hono ʻuhinga ʻoku toe fiemaʻu ai ke ta ako ki he Tohi ko ia ʻa Molomona? He kuo ta ʻosi maʻu ʻe taua ʻa e Tohi Tapu. Hā hono ʻuhinga ʻoku fiemaʻu ai ke ta toe ako ʻi he ʻamanaki ke tau ako ʻi he hoko mai taʻu hoko ki he Tokāteline mo e Ngaahi Fuakava? Hili ko ia kuo ta ʻosi maʻu ʻe taua e Tohi ʻa Molomona pea mo e Tohi Tapu. Ko e fehuʻi ia ʻoku tau sio ko ē ki ai ʻi he pongipongi ni. Ko e palakalafi eni hono ua ko ia. ʻI he peesi talamuʻaki. Pehē palakalafi hono ua. ʻOku ʻi ai foki mo ha fakamatala nounou naʻe toʻo mei he tohi ʻa ʻEta. Ka sio he pakalafu ʻuluaki naʻe talanoa ai ki he kau Leimana, ko e kau Siu, mo e kau Senitaile, kau Nīfai, mo e kau Leimana. Naʻa tau talanoa ki ai. Ko eni ʻoku tau toe sio leva he pakalafu hono ua, toe ʻi ai mo e kulupu kehe te tau ako ki ai ʻi heʻetau lau ko ē Tohi ʻa Molomona ʻi he taʻu ni. ʻA ia ko e pehē ko e tohi, ko e tohi ʻa ʻEta. Pea tala mai leva e kakai ʻoku ʻi ai. ʻA ia ko ha lēkooti ʻo e kakai ʻo Sēleti. ʻA ia naʻe fakamoveteveteʻi he taimi naʻe veuveuki ai ʻe he ʻEiki ʻa e lea ko ia ʻa e kakai lolotonga ʻenau langa ha taua ke aʻu ki he langi. ʻA e taua ko ia ʻa Pēpeli, ʻa ia ʻoku tau ako ki ai he Fuakava Motuʻa. Ko e kakai eni naʻe ʻomai mei he foʻi taimi ko ia ʻo tākiekina mai kinautolu ia ki he fonua ko ia ʻoku ʻiloa he ʻaho ni ko ʻAmelika. ʻA eni ʻoku tau nofo ai taua ko eni, ko polokalama atu au mei ʻAmelika. ʻOmai kinautolu ʻo nofo ʻi ʻAmelika ni. Tā ko e kakai naʻe fuofua ʻomai, toki ʻomai leva ʻa e kau Nīfai ia mo e kau Leimana kimui. Naʻe kakai naʻe ʻomai kimuʻa. Tā naʻe hanga ʻe he ʻEiki ʻo ʻomai e niʻihi ko eni mei he taimi ko ia naʻe langa ai ʻe he kakai ʻa e taua ko ē ʻo Pēpeli, tokua ke aʻu ki he langi ke ʻoua naʻa toe hoko ʻa e fakatuʻutāmaki kiate kinautolu ʻo hangē ko ia naʻe hoko ʻi he lōmaki. Pea hoko atu leva ʻa e lau ko ia ʻa e pakalafu hono ua. Koeʻuhi ke fakahā ai ki he toenga ʻo e fale ʻo ʻIsileli ʻa e ngaahi meʻa maʻongoʻonga kuo fai ʻe he ʻEiki maʻa ʻenau ngaahi tamai. Ko e ʻuhinga eni ko ē naʻe ʻomai e Tohi Molomona kiate koe pea mo au ʻi he ʻaho ni. ʻA eni te u lau, te u toe lau atu pehē ai. Ke fakahā ai ki he toenga ʻo e fale ʻo ʻIsileli ʻa e ngaahi meʻa maʻongoʻonga kuo fai ʻe he ʻEiki maʻa ʻenau ngaahi tamai. Tā ko hono ʻuhinga ia ke fakafehokotaki koe pea mo au ki hota hisitōlia ko ia ʻi he kuohili, ki heʻeta fanga tamai mo ʻeta fanga kui ko ia ʻo e fale ʻo ʻIsileli. Pea hanga fakamanatuʻi mai ʻe he Tohi ʻa Molomona kiate koe pea mo au ʻa e ngaahi ʻaloʻofa, ʻa e ʻofa mamahi, ʻa e meesi, ʻa e ngaahi tāpuaki, ʻa e ngaahi faingamālie naʻe hanga ʻe he ʻEiki ʻo fakatākofuʻi ʻaki ʻeta fanga tamai mo ʻeta fanga kui ʻi he kuohili. Pea hoko atu e fakamatala. Pea ke nau ʻiloʻi ai ʻa e ngaahi fuakava ʻa e ʻEiki. Ke toe fakamanatuʻi ai kiate koe pea mo au ʻa e fuakava ko ia naʻe fai ʻe heʻetau ngaahi tamai mo ʻetau fanga kui pea mo e ʻOtua. Talanoa eni ki he fuakava lalahi ʻe ua. Fuakava faka-ʻĒpalahame mo e fuakava faka-Mōsese. Naʻe fakahoko e fuakava faka-ʻĒpalahame ia ʻi he vahaʻa ko ia ʻo ʻĒpalahame pea mo Sihova ko e ʻOtua. Pea naʻe hanga leva ʻe Sihova ʻo ʻahiʻahiʻi pea tesiʻi pea vakaiʻi pea fakapapauʻi ʻoku feʻunga ʻa ʻĒpalahame ki he ngaahi meʻa ko ia naʻa ne hanga teuaki maʻana. Pea ʻi he taimi ko ia naʻe paasi ai ʻa ʻĒpalahame he ngaahi sivi ko eni, naʻe palōmesi ange ʻe he ʻEiki kia ʻĒpalahame pea ne fuakava ange ki ai, te u fakahoko e ngaahi tāpuaki ko eni maʻau pea mo ho hako. Koeʻuhi kuo ke hanga ʻe koe ʻo fakahaaʻi kiate au ʻoku ke feʻunga mo taau ke ke maʻu ʻa e ngaahi tāpuaki. ʻA ia ko e ngaahi tāpuaki ʻoku ʻiloa ko e ngaahi tāpuaki faka-ʻĒpalahame. ʻI he taha ʻo e ngaahi tāpuaki ʻoku pehē ai, ʻe tāpuekina māmani koeʻuhi ko ho hako. Tohi ʻa Sēnesi, ʻoku ʻasi. ʻOku ou tui ko e vahe 14 ʻoku ʻasi e palōmesi ko eni. ʻE tāpuekina māmani koeʻuhi ko ho hako. Tala mai he peesi talamuʻa ki ai, ko eni ʻoku tau talanoa ki ai. Ke fakahā ki he toenga ʻo e fale ʻo ʻIsileli mo e kau Siu mo e kau Senitaile he konga ʻuluaki ko ia ʻo e talamuʻaki, ʻa e fuakava ko ia naʻe fai ʻe he ʻOtua maʻa ʻĒpalahame. Pea tukuʻau leva ʻa e fuakava faka-ʻĒpalahame ko ia. Meia ʻĒpalahame, kia ʻAisake, kia Sēkope, ʻa ia ʻoku kei ʻaulolongo mai ʻa e tāpuaki faka-ʻĒpalahame ko eni, kia koe, pea mo au, mo e kakai kotoa pē ʻoku nau papitaiso mai ki he Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni, mei he kau Senitaile ʻo hoko kinautolu ko e hako ohi ʻo e fānau ʻa ʻIsileli. ʻOku tau ʻea kotoa kitautolu ki he tāpuaki faka-ʻĒpalahame ko ia ʻoku talanoa ki ai ʻa e ʻEpisetala muʻaki. Pea hanga leva he ʻEiki ʻo tukuange mai ʻene fānau. Fekau ʻa Mōsese ke ʻomai ʻene fānau. Pea ʻomai nautolu ki he takatakai ʻo e moʻunga Sainai. Pea ʻalu hake ʻa Mōsese ki he moʻunga ke fakafofongaʻi e kakai. He naʻa nau kole kia Mōsese, ʻalu pē muʻa koe. Ka naʻe loto ʻa Sihova ia ke lea mai ki hono kakai. Ka naʻe ʻikai ke feʻunga e kau ʻIsileli he taimi ko eni ke ongo mai e leʻo ʻo Sihova atu. Pea nau kole kia Mōsese ke ʻalu ki he moʻunga. Ko e fuakava faka-Mōsese ia, ko e hā e meʻa te tau fai ʻe tautolu ki he ʻOtua. Kehe ia mei he fuakava. Foʻi fuakava ʻe ua ko ia, ʻa eni ʻoku talanoa ki ai ʻa e ʻEpisetala muʻaki ʻo e Tohi ʻa Molomona. ʻOku mahuʻinga ia ke ta ʻilo ki ai. He ʻoku talanoaʻi ia ʻi he tohi ko ia ʻa Molomona, ʻoku ʻamanaki ke tau laka atu ki ai ʻi he taʻu ni. Pea hoko atu e lau ko e veesi. Ke ʻoua naʻa kapusi atu ʻa kinautolu ʻo taʻengata. Meʻa lahi eni ʻoku tau talanoa ki ai. Ke lava ke tau sio pea tau mamata pau ki he ngaahi lelei naʻe fai ʻe he ʻOtua mo ʻetau ngaahi tamai mo ʻetau fanga kui. Tau ʻiloʻi ʻoku kei hokohoko ʻa e tāpuaki faka-ʻĒpalahame mo e tāpuaki fuakava faka-Mōsese. ʻA ia naʻe fai ʻe heʻetau fanga tamai mo e fanga kui kimuʻa, kei hokohoko pē he ʻaho ni. Pea ke ʻoua, hangē ko e lau ko ē ke toe lau pē foʻi veesi. Ke ʻoua naʻa kapusi atu ʻa kitautolu ʻo taʻengata. Ke tau kei haʻi pē ki he ʻOtua. Ke tau kei ngāue fakataha pē mo e ʻOtua. ʻI heʻetau ʻiloʻi e ngaahi meʻa ko eni. Ke ʻoua naʻa tau tō atu ʻe kapusi kitautolu ki tuʻa. Pea hoko atu e fakamatala ko ia ʻa e konga hono ua. Pea ki hono fakalotoʻi foki ʻo e Siu mo e Senitaile, ko Sīsū ko e Kalaisi ia. Ko e taumuʻa mahuʻinga taha ia ʻo e Tohi ʻa Molomona. He ko e fakamoʻoni ia hono ua fakataha mo e Tohi Tapu, ke tala ki he Siu mo e Senitaile mo e tokotaha kotoa pē, ko Sīsū ko e Kalaisi ia. ʻIkai toe ʻi ai ha taha. Tama tokotaha pē. Ko e taumuʻa mahuʻinga ia pe ko e kaveinga fisifisimuʻa ia ʻoku taukaveʻi, pe ʻoku talanoaʻi pea akoʻi ʻi he Tohi ʻa Molomona. ʻA ia ʻe tokoniʻi ai koe pea mo au, ke ta fakamoʻoni ko Sīsū ko e Kalaisi. Ke fakalotolahiʻi kitaua ʻi heʻeta fekumi, ke fakatupulaki ʻeta fakamoʻoni kia Sīsū Kalaisi. Pea hoko atu e lau ʻa e ko. Ko e ʻOtua taʻengata ia. ʻOku ne fakahā ia ʻe ia ki he ngaahi puleʻanga kotoa pē. Naʻa ne fakahā ia ʻe ia ki heʻeta ngaahi tamai kimuʻa. Ko Sihova ia ʻo e Fuakava Motuʻa. Ko e Sīsū Kalaisi ia naʻe hāʻele mai ʻo hoko tangata. Ko ia naʻa ne pekia pea ne toetuʻu, ʻoku ne ʻafio ʻi he tafaʻaki toʻomataʻu ʻo e ʻOtua ko e Tamai. Pea ne hoko ai ko e fakalaloa fakaʻaho ki ho vahaʻa ko ia ʻo koe pea mo au, pea mo e ʻOtua. Ko e meʻa ia te ta maʻu ʻi heʻeta ako ko ia fakamātoato e Tohi ʻa Molomona ʻi he 2024. Pea hoko atu e fakamatala ko ia ʻa e konga hono ua. Pea ko eni. Kapau ʻoku ʻi ai ha ngaahi meʻa hala, ko e ngaahi fehālaaki ia ʻa e tangata. Ko ia, ʻoua naʻa fakaangaʻi ʻa e ngaahi meʻa ʻa e ʻOtua, koeʻuhi ke lau ʻa kimoutolu ʻoku mou taʻehamele ʻi he fakamaauʻanga ʻa Kalaisi. Talamai ʻe Molonai ʻi heʻene tohi ko ē peesi ko eni. Ka ʻi ai ha meʻa ʻoku fehālaaki ʻi he tohi ni, ko e fehālaaki ʻa mautolu. Mau kei kakano, mau kei tangata. Ka naʻe hanga ʻe he ngaahi fehālaaki ko ia ʻo taʻofi ai koe pea mo au. Pea he ngaahi lelei ko ia, mo e ngaahi tāpuaki ko ē naʻa tau talanoa ki ai, ʻoku haʻu fakataha, pe te tau maʻu, pe te tau keinanga ai, ʻo kapau te tau ako ʻa e Tohi ʻa Molomona. Te u fakaʻosi ʻaki ha foʻi lau ʻe ua, taha pē mei he Neal A. Maxwell, pea taha pē mei he palōfita moʻui ko ia ʻo e ʻaho ni, ʻo fekauʻaki mo ʻetau ako Tohi ʻa Molomona. Naʻe pehē ʻe Neal A. Maxwell, ʻe Ezra Taft Benson, kātaki. ʻI he tohi ko ia, ʻoku ʻi ai ʻa e mālohi ʻi he tohi. There is power in the book. Ko e ʻuhinga ia ʻi he tohi ko ia ʻa Molomona. Pehē leva ʻe he fakamatala taimi ko eni. ʻI he momeniti pē ko ia te ke kamata ai ke ke hanga ʻo ako fakamātoato ʻa e Tohi ʻa Molomona. ʻOku ʻi ai e mālohi ia ʻi he tohi ko eni ʻe lava ke tafe atu mei he Tohi ʻa Molomona ki hoʻo moʻui. Ko e palōmesi ia naʻe ʻomai ʻe Taft Benson. ʻI he miniti pē te ke fakapapauʻi ai te ke ako fakamātoato ʻa e tohi ko eni, ko e hanga ʻe koe ʻo fakaava e matavai ko ia ke tafe atu ʻa e mālohi fakaʻotua pea mei he Tohi ʻa Molomona ki hoʻo moʻui. Ko e palōmesi ia naʻe ʻomai ʻe he palōfita ko eni kuo pekia ko eni, Ezra Taft Benson. Tuku muʻa ke u fakaʻosi ʻaki ʻa e palōmesi mo e kole naʻe ʻomai ʻe he palōfita lolotonga. Naʻa ne pehē ʻe ia. Naʻe pehē ʻe Palesiteni Lāsolo M. Nalesoni, ʻoku ou palōmesi atu ʻi hoʻo fakalaulauloto ki he meʻa ʻoku ke ako ʻi he Tohi ʻa Molomona, ʻe fakaava mai ʻa e ngaahi matapā ʻo e langi, pea te ke maʻu ʻa e tali ki hoʻo ngaahi fehuʻi mo e tataki fakalangi ki hoʻo moʻui. Hanga ʻe he palōfita kuo mamaʻo atu mo e palōfita ʻo e ʻaho ni ʻo ʻomai e palōmesi ko eni kiate koe pea mo au. Kapau te ta ako ʻa e Tohi ʻa Molomona, ʻo tatau ai pē pe ko e mēmipa koe ʻo e siasi ni pe ʻikai, ʻe fakaava ʻe he ʻOtua e ngaahi matapā ʻo e langi, pea te ke maʻu e ngaahi tali ki hoʻo ngaahi faingataʻaʻia, ki hoʻo ngaahi fehuʻi, ki he ngaahi holi ho loto, ki he ngaahi meʻa ko ē ʻoku hoko ʻi he moʻui ni. Pea tafetafe mai ʻa e mālohi ko ia ʻo hangē ha vaitafe ki hoʻo moʻui. ʻE kāinga, peesi ʻe ʻuluaki naʻa lalafu. Fakamoʻoni fakataha atu pea mo Nelson. Tau tuku muʻa hotau taimi, pea tau taimi tēpile ʻi hotau taimi ke tau ako ai ʻa e Tohi ʻa Molomona ʻi he taʻu ni. ʻOua te ke toe sio ki he kuohili. Kapau naʻe ʻikai ke fakahoko ia he kuohili, fakahoko he taʻu ni. Siʻi moutolu ʻoku ʻikai ke mou mēmipa ʻi he Siasi ʻo Sīsū Kalaisi mo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni, ʻoku ʻoatu e fakaafe tatau naʻe fai ʻe Nelson kiate kimoutolu. Neongo ʻoku ngata he fuakava kehe ʻoku mou ʻi ai, ka ko e palōmesi ko eni ʻoku ʻikai ke fakalangata ia fakasiasi pe fakakautaha lotu pe fakasiokālafi. Kapau ʻoku ʻikai te ke mēmipa he siasi ni ka ke ʻahiʻahi ke ke lau e Tohi ʻa Molomona. Hangē ko e lau ko ē ʻa Taft Benson, ko e momeniti pē hoʻo palani ke ke ako ai, kuo ke ongoʻi ʻe koe. Ko e palōmesi ia. Pea kapau ʻoku ʻikai te ke tui, ʻoku ou fakaafeʻi koe, ʻahiʻahi pe ʻoku moʻoni eni pe ʻikai, ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi, ʻēmeni.